Yeni bir videodan da herkese merhaba. Ben Sefa Kandemir. Yeni Fiat 600. Fiat da artık tamamen elektrikli otomobiliyle karşımıza çıktı. Bu otomobili ise efsane ikonik modeli 500'ün tasarımına benzeterek yaptı. Şimdi tasarım ikonik olup birçok özelliğiyle Fiat'a ait olsa da platform ve birçok detay ise Stellantis grubuna ait. Peki elektrikli bir Fiat sahibi olmak ne kadar mantıklı? İçten yanmalı motoru sahip modelleriyle bizi çokça tatmin eden Fiat'ın yeni 600'si bizi fiyat konusunda tatmin edebilecek mi? Yeni Fiat 600'e dair bilmeniz gereken her şeyi en anlaşılır şekilde öğrenmeye başlayalım. Fiat 600'de tıpkı 500 modelinde olduğu gibi kökleri markanın çok geçmişine uzanıyor. İlk kez 1955 yılında yollara çıkan 600, en son 1982'de üretildikten sonra tarihler 2023'ü gösterdiğinde tamamen elektrikli olarak yollara döndü. Tabi o zamanlar A segment bir şehir otomobili olan 600, elektriklenince B-SUV'a dönüştü. Stellantis grubu altında hazır mıyız? Jeep Avenger, 2008 Mokka ve DS3 Crossback ile birlikte üretilen yeni 600'e Fiat'ın da ilk tamamen elektrikli otomobil olma unvanına sahip. Ya da unvanına TDK son güncellemelerini kaçırmış olabilirim. Modüler platform üzerine geliştirilen yeni Fiat 600'e önden baktığımızda 500 modellerinden yakından tanıdığımız bir suratla karşılaşıyoruz. Bu sevimli bakışların sebebi farlar ve üstlerindeki kaşlar karizmatik olmuş. Bu köşelerdeki 600 detayları da çok hoş. Gündüz ledleriyle kendine has bir imzaya kavuşan yeni 600'e Fiat logosunu kaldırıp 600 imzasına yer vermiş. Bu da nedensiz bir spor duruş sağlıyor. Tampon da bir elektrikli otomobile nazaran daha fazla hava girişiyle spor tasarımı devam ettirirken yukarıdan genişleyen bu duruş güven veriyor. Sahiden yeni 600 Fiat modelleri içinde iyi bir yere dönecek gibi. Surat 500'e benziyor olsa da profil çok daha özgün olmuş. Profil çok daha özgün. Evet, özellikle de C sütunundan aşağıya doğru inen kavis tam anlamıyla 50'lerdeki tasarıma gönderme olmuş. Yeni 600'e tam profilden baktığımızda farların yana doğru uzandığını görüyoruz. Teker üstlerinden marşpiyeller uzanıp burada 600 imzasını barındıran plastik rengindeki dodikler de crossover kimliğini yansıtmış. Tabi profilde o retro duruş buram buram kendini hissettiriyor. Jantlar nasıl dikkatinizi çekti mi? Böyle tombul yanakların içine gömülen koyu renkteki jantlar 18 inçe kadar satın alınabiliyor. Lansman boyutları ise ilginç şekilde 215, 65, 16. Evet, elmas kesim falan filan da değil, dümdüz plastik kapak. Bunları şöyle ince yanak, güzel bir lastiklerle değiştirdik mi bu iş olmuştur hocam. Renk seçeneklerinde ise lansman rengi olan kırmızı dışında siyah ve beyaz renkleri de seçiminize sunuluyor. Kırmızı renginde bir anlamı var elbette, Product Red olarak geçip hatta bilenler bilir iPhone'daki kırmızı renkte olduğu gibi ACE'de Mücadele Derneği'ne satın aldığınız her Fiat 600'den pay gidecek. Yani hayrınızı da bu şekilde yapmış oluyorsunuz. 500'ün izleri elektrikli 600'ün peşini bırakmamış. Yeni Fiat 600'ün arka tasarımını 500'den ayırmak için hiçbir haklı sebebiniz yok. Fakat bu kötü bir anlamı mı geliyor? Asla. Yeni 600'ün arkasında ilk dikkatimizi çeken şey stoplar oldu. Tasarımlarıyla gerçekten bir teşekkürü hak eden bu stopların yaklaştıkça meydana çıkan detayları çok etkileyici. Onun dışında üzerinde spoiler'ın bulunduğu arka cam fazlasıyla geniş. Altında yeni Fiat logosu ve geri görüş kamerasını görüyoruz. Sağ altta ise onun elektrikli olduğunu bize söyleyen E logosuna yer vermişler. Tamponsa mutlaka hoşunuza gidecek detaylarla burada duruyor. 600 imzasını İtalyan renklerinde süsleyen 600'ü görünce Tok'ta böyle detaylar nasıl olurdu acaba diye düşünmeden edemiyorum. Sis ve geri lambası da burada konumlanmış. Geldik boyutlara. Yeni Fiat 600 4171 mm uzunluğunda, aynalar hariç 1781 mm genişliğinde ve 1523 mm yüksekliğinde boyutlara sahip. Dingil uzunluğu ise 2562 mm. Bu da bir B-SUV için yeterli bir boyut anlamına geliyor. Fiat'ın en beğendiğim iç tasarımlarından birine sahip olan yeni 600'ün işlevsel tasarım özelliklerini beğeneceksiniz. En eğlenceli kısmı hazır mısınız? Eğer hazırız evet diyorsanız ve bize abone olmadan takip ediyorsanız aşağıdaki abone ol butonundan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden aramıza yeni katılan izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Yeni Fiat 600'de şu an için iki farklı donanım mevcut. Bunlar az önce de söylediğim gibi Red ve La Prima. Doğal olarak
kırmızı rengin hakim olduğu redde koltuklar üzerinde de bunu görüyoruz. Koltukların yanal ve baldır destekleri hissedilir ölçüde iyi duruyor. La Prima'da ise bu koltuklar krem renginde. Koltuklara oturduğumuzda ellerimizin arasında iki kollu, efsane şıklıkta bir direksiyon simidini buluyoruz. Fiat yerine 609'unun yerleştirildiği bu direksiyon üzerinde kontrol tuşları da bulunuyor. Direksiyonun hemen arkasında ise garip bir çerçevenin içinde 7 inç büyüklüğünde dijital göstergeye yer verilmiş. Gerçekten gördüğüm en kötü tasarımlarda ilk üçü zorlayacak bu gösterge paneli benden koca bir eksiği aldı. Konsolsa markayı hiç görmesek bile Fiat diyebileceğimiz bir tasarım ve malzeme kalitesinde duruyor. Çift renkli olan konsol boyunca havalandırma çıkışlarına yer verilmiş. Burada ortada ise konsola gayet iyi adapte edilmiş 10.25 inç büyüklüğünde dokunmatik multimedya ekranını görüyoruz. Dokunmatik hassasiyetinin iyi olmasının yanında hızlı ulaşım menüleri sayesinde işlevsel de olan bu ekranı ben beğendim. En azından gösterge ekranının yarattığı kötü görüntüyü tolere etmeyi başarmış. Ayrıca bu ekran üzerinden Apple CarPlay ve Android Auto bağlantılarını da kullanabiliyorsunuz. Ekranın hemen altında ise çok kolay kullanıma sahip olan klima kontrolü ve hızlı medya ayar tuşlarını görüyoruz. Burada bir de saklama alanı koymuşlar. Artık orta konsola inerken nerede bu vites kolu derseniz eğer, şehir içi otobüslerinden hallice vitesi de bu tuşlarla seçiyorsunuz. Yani biraz eğlenceli olmuş diyebilirim. Onun altında ise bir yerlerden hatırlayacağım saçma kapak tasarımıyla o zaman da benden eksi alan derin saklama alanını görüyoruz. İçinde ambiyans aydınlatma. Evet, yeni 600'de ambiyans aydınlatma da mevcut. Ambiyans aydınlatmanın bulunduğu bu alana küçük eşyalarınızı koyabilirsiniz. Aynı zamanda kablosuz şarj standı, USB noktası da burada. Mod seçim tuşu ve elektronik el frenini geçtikten sonra üstü açık bardaklıkları en dibe yerleştirmişler. Kol dayama varlığıysa mutlu etti. Genel itibariyle baktığımızda yeni Fiat 600'ün bu iç mekan tasarımı kesinlikle beğenilir. Siz ne düşünüyorsunuz bu iç tasarım hakkında? Gelin bir de arka koltuklara geçelim. Yeni Fiat 600'ün arka koltukları bir BSU'dan beklenecek tüm verimi size veriyor. Bunu üzerinde Fiat logolarının bulunduğu yanal ve baldır destekleri ortaya da bir Allah'ın kulu otursun diye pek de şişirilmemiş koltuklardan anlıyorsunuz. Diz ve baş mesafesi de tatmin edici boyutlarda. Tabi günümüz otomobillerinde sadece bu da yeterli olmuyor. Bağlantı ekipmanlarında da orta konsol üzerinde bir adet USB bağlantı noktası bulunuyor. Onun dışında gayet konforlu olan arka tarafta arka camların büyük oluşu da kullanım konusunda artı oldu. Demem o ki yeni Fiat 600'ün iç mekanı arkasıyla önüyle her anlamda başarılı olmuş. Yalnız hocam, elektrikli otomobilde o şaft tüneli biraz şov olmamış mı be? Bu dev şov pek hoşumuza gitmese de gelin bir de bagajda neler var ona bakalım. Çevik bir bilek hareketiyle elektrikli olarak açılabilen bagaj kapağının altında 360 litre hacim sunuluyor. Arka koltukların tamamen yattığını da unutmayalım. Elektrikle birlikte daha da güvenli hale gelen yeni 600'ün güvenlik ve sürücü yardımcı özellikleri kesinlikle alınmalı. Tamam, fiyat denildiğinde akıllara malzeme kalitesi sonucu daha uygun fiyata satılan otomobiller gelir. Yeni 600'de nispeten böyleyken güvenlik ve sürücü yardımcı ekipmanlarında son teknoloji kullanılıyor. Bu özellikler arasında sizin gaza ya da frene basmanıza gerek bırakmadan ilerlemenizi sağlayan adaptif hız sabitleyici, kör noktanızda kalan araçları üzerindeki ultrasonik sensörlerle denetleyerek aynalı üzerinden size gösteren kör nokta asistanı, dur kalk özellikli adaptif hız sabitleyici, elektronik park freni, olası kazaları fark ederek sizin yerinize fren yapan otonom acil durum freni, 360 derece sensör ve 180 derece kamera sistemi yeni Fiat 600'de sizi bekliyor. Buna ek sürüş dinamikleri adına süspansiyonda ise önlerde MacPherson tam bağımsız sistem kullanılırken arkalarda torsiyona yer verilmiş. Bu özellikler yeni 600'e sahip olmak için yeterli mi? Bunu merak ediyorum. Geldik en kritik bölüme. Yeni 600'nin tamamen elektrikli motoru ve sürüş menzil özellikleriyle fiyatı birleşince kafamızda bir şeyler canlanıyor. Kafamızda daha da fazla şeyin canlanması için kanalımıza abone olmadan takip eden sevgili izleyicilerimize kanalımıza abone olmanızı, videoyu beğenmenizi ve sevdiklerinize paylaşmanızı hatırlatmak istiyorum. Yeni Fiat 600e'de adından da anlaşılacağı üzere şu an için elektrikli olarak tek bir motor seçeneği sunuluyor. Tabi hibrit motor da 2024 ortasında yollarda olacak. Bu da güzel haber. 54 kWh batarya hacmine sahip olan yeni 600e'de 400 ila 600 kilometreye varan sürüş menzili vaat ediliyor. Ne diyeyim,
O da biraz şov gibi geldi ama fiyat öyle diyor. 100 kW hızlı şarjın desteklendiği motoru 30 dakikadan daha az bir sürede %80 dolaylarına şarj edebilirsiniz. Bu motorun 0-100 süresi ise 9 saniye. Motorun verileri böyleyken ben halen hibrit olmaya devam edeceğim gibi. En kritik bölümse şüphesiz fiyat. Yeni 600'e şu an Avrupa'da 36.490 euroya alıcılarını bekliyor. Yeni Fiat 600'nin baştan sona bilmeniz gereken tüm özellikleri bu şekildeydi. Ben yeni 600'yi çok beğendim. Çünkü ben şu anda da var olan 500 modelini çok beğenir ama biraz ufak olduğu için hep tereddütte kalırdım. İşte bu nedenle yeni 600'nin şansının çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Peki siz yeni 600 hakkında ne düşünüyorsunuz? Aklınıza takılan her şey ve yeni 600 hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında birlikte tartışabiliriz. Ayrıca sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.